Deeply rooted in the state's cultural heritage, the annual festival centers on the veneration of the 14 deities, the ancestral deities of the royal dynasty, of which three are worshipped year-round, where all 14 are invoked together during this auspicious 7-day celebration. The annual 7-day Kharchi Puja officially commenced today with traditional religious fervor. Central to the state's cultural heritage, the festival honors the 14 deities, the ancestral deities of the royal dynasty, of which one, only three are worshipped year-round, where all 14 are invoked together during this historic celebration. In accordance with long-standing traditions, the Raj Jantai led the ceremonial procession to take the holy idols for a ritual bath at the Sadra River. Following the holy immersion, the deities were solemnly escorted back to the temple, where traditional prayers, sacred rituals, and customary sacrifices were offered. Jora kolokma romwi naisingwi tongmani Tripura hasteni lukurok, phiya o jora phaiwi sokphaikha. Chibrwi mwtai ter bophuru phaiwi sokphaino hwnwi naisingmani. Tini ni simi chengsajakha. Miya rogo chwng phunukha norokno, chibrwi mwtai ter, chibrwi mwtaino gatio twlangwi mwkhang suroijakmani yakhe ba gati phunukjakmani. Abo hai khlaiwi tini ni aichugo 6:18 hai tamani jorao. Aphuru o gata borok ono rwjakmani bisingtwi, raidani bisingtwino borom rwjakmani bisingtwi chontaino lamjak sokjakha, lamjak sokmani bisingtwi chontaino khunumjakmani yagulo je chibrwi mwtaino balnairok borok raidani bisingtwi jotono jono kaisa kaisa khlaigwi line by line khlaiwi thangwi mwtaino tuku romani norok mangpilo nugwino mankha na. Abo bo kaisa raidani bisingtwino siri sitini je raida choliwi tongmani abo hai kheno abo bo twlangjakha twi kwthar sarmani bisingtwi, chontani yak bai twi kwthar lamao sarmani bisingtwi boni uklogo jotoni chibrwi mwtai balnairok bini basego khlaiwi bono twiwi tongbai bo hwnkhe aborok norok srai srai nugwi nukha na. Abono nainani thangkha hwnkhe teibo nugwi phaibo je chibrwi mwtai o manjaknani bagwi hasteni joto lukurok tamo wansa tamo Tiprasa jotono phaiwi manjakmani bo nugwino tongo. Khe tabuk jorao hwnkha hwnkhe le tabuk ani gana gini norok nugwino mankha na belaino borok kwbangma wngwi tongo, tangwi khe puja start wngwi paikha. Tabuk sanani thangkha hwnkhe le chibrwi mwtaino tukugwi kiphilmani yagulo boni je achukthai, bono je achuk rwjakmani, boni je singhason oro jagao achuk rwpaikha, je raidani bisingtwi je choliwi phaimani siri sitini simino abo hai khlaigwi boli bo rwjagwi paikha. Hwnkhe boli rwjaknani kok sanani thangkha hwnkhe bubagrarokni mungwi 108 ta boli hai rwjaknai hwnwi chwng koktwmao sawi mankha. Abo bo raidani bisingtwino choliwi thangkha hwnkhe jotono, joto nok nukhungni hamkraini bagwi Tripura hasteni lukurok bo oro jagao mwtai rwmani, boli rwmani norok nugwino mano. Hwnkha khe tabuk tei kaisa kok sanani thangkha hwnkhe lai Khotriyo somaj. Borok bo, borok hwnkhe kaisa sago daityo najak hai khlaibo hasteni bagwi, hasteni lukurok hamthung, chathung, haste kaham tongthung hwnwi borokni bagwi boli rwmani nukjago. Abo tai hwnwi no Khotriyo somajni adongrokbo sawi khna rwkha. Aboni details rokno no chwng norokno phunuknani bagwi teibo chaitoknai. Hwnkhe tinini salo je chibrwi mwtai o bukta hai luku phaikha, bukta hai borok bangmung bangkha, aborokno bo chwng swrai swrai chini khorangni wngwi mangpili o phunuknani bagwino ang Suparna Jamatia saktarmani cameraman o tongo Salchang Debbarma. Belaino hambai chwng bai kwrwngwi tongdi. Tinini salni je chibrwi mwtai rwjakmani puilani simi paithak jora choya khlai naitugwi chwng swrai swrai jotono phunuknani bagwi chaitoknai. Belaino hambai. On the opening day of the festival, a massive ton of devotees gathered at the temple complex to pay homage and offer traditional prayers to the 14 deities. Ani bumung Taramohon Debbarma, ang achaiman para hwnkhe to Khwaini Champa oro, tongman khe Agartala o tong. Hwnkhe bisi brum de phaiya khe ba tabuk de puila? Ang to oro bo phaimani hwnkhe 74 sal theke phaio, Ingreji 1974 sal theke. Hwnkhe bahai phaio, bisi brum phaio. Bisi brum phaio. Hwnkhe borok rok bangmani bisi brum de, omta hai khe de borok bangmani ya khe ba bom twi. Borok khe kom sile. Kom sina. Seman roni sema simi. He? Sema roni slai tiksa kom na taklai bo. Semano to ang sob somoi no prothom dinon phaio do. Kintu semano kiya bisi. Tabuk no tiksa kom ta. Tabuk taklai kom. Watwi bo kwrwi tin to sal kaham no, tobo tabuk borok kom wngkha, kisa bwkha baijak ha haino. Hwnkhe tabuk sanani thangkha hwnkhe tei kaisa kok, buini ani hwnwi sanani kwlaibo wngkha hwnkhe wansa rok de bangkuk, chini Tiprasa rok tangwi hwnkhe oro jaga o chwng phaimani yagulo chwng wansa rokno bo nukha, Tiprasa rokno bo nukha, hwnkhe khagwi naikha hwnkhe sabono bangjak kuk khlaiwi nuk. Na, na, phainai rok wngkha khe chini borokno bango. Kintu ang abo bwkha baijak, ei je gate rogo je borok photo rok thiba mane, aro tinjon montri ni photo rok theba kha chini bukung bara masa chwngma thebai mankha mle chini mwtai o ba. Ha, aro Modi ni photo nukha, Sushanta Chowdhury ni photo nukha, Manik Saha ni photo nukha, hwnkhe nini o je Ratan Chakraborty ni photo nukha, aha, BJP ni montri masa se Tiprasa no photo ri mankha mle, Rampodo no phan ri mankha mun, ei Bikash no phan ri mankha mun, abo rok kwrwi blap tamo bo, abo rok ang khub bwkha nangjak, abo no bwkha kosto nangjak. Hwnkhe tei kaisa, tabuk Bubagrani mungwi se boli rok rwjagwi tongo, hwnkhe o poster o Bubagrani ya khe ba mungsa swk, raja rokni photo rok pha rwkha hwnkhe abo tahai tam sana. Na, na, abo chaya, borong abo sob differential treatment, sanghatik differential treatment. Khago ta. Khakjak, ekdom khitarjak, khakjak, goniya chwngno. Chwngno goniya. Nwng o bising rok se bong borok nungnai chini borok logi logi borok se capture khai tongbaikha. Ar ang thaisingo khwnamani abo chini cherai rok bo bisi initiative naya na. Hwnkhe dukan dukan rok bo chini borok rok kwrwi, kintu bono help khainai rok kisa misa tongo chini borok rok, kintu chini borok rok khe dukan rok kwrwi. Ahai kwrwi. Khe mwtai rwnai rokni bisingo hwnkhe tabuk chwng nugwi mankha gandaro, mwtai rwnai to chini borok no, tophano gandaro borokni borok khoroksa yakdeng yakdeng wng tongmani, abo khe tamo? Hwnkhe chini volunteer rok bo kwrwi. Mane paibainani nwng tongkha chwng. Paibainani nwng tongkha chwng tei abo je kisa misa tongmani abo khubui symbolic. Symbolic ebong token presence abo. Khe yong nwng boli rok de rwnai ya khe ba tamo omo mwtai simi no rwnai? Boli rok ko ang taklai kun boli doli kwrwi. To bosor dui udui ani bwsa okra budui rikhana aphuru o. Hwnkhe boli rok hwnkha hwnkhe ang kisa jamela rok wngjago. Hwnkhe boli rok twi tao bibinno wngkha o Bharat borso ni bibinno jaga o kok kai tongo. Kok kai tong phano abono twi Simla ni ekta case o Supreme Court o ekta wngkha thangmani Supreme Court 2015 ni 29 tarik July o ekta ruling rikha. Je na boli chwng abo onek bosor dhore choli phaimano, siri siri simi choli phaimano chwng hothat khe bondo khai rimaya. Hwnkhe abo Supreme Court ni ruling boli tabuk bo ban ya. Tripura o kichu kichu borok rok abo ugro manosikota twi ban khainani chesta khlaikha 2018 da 17 o, kintu maliya, borok fail khaikha. Ebong aphuru bo ang potrika bo swikha na boli bondo khai manya, Supreme Court ni ruling tongo. Ang potrika ni date sob Times of India ni sei 29 tarik September ni court, borok court khai ang aphuru paper o swikha. Hwnkhe boli chot khe bondo khai rimaya, choli thun, kintu ang bektigoto bhabe tabuk ei je posu boli no ang apotti bo khaiya, hwnkhe ang niji khub bisi aro interest naliya. Throughout the festival, traditional music and cultural performances will be featured to enhance the festive atmosphere of the fair. Reported by Amit Salsang along with Suparna from Khayarpur, Chini Khorang.